Madainn mhath dhut, a Chatrìona. Madainn mhath, a ghràidh. Dè tha agad ri dhèanamh an-diugh? Tha agam ri obair anns a' ghàrradh ma tha e tioram. Tha gaol agam air gaineamhlaireachd gu mòr. Tha ùidh mhòr agam air flùraichean agus lusan annasach. Innis dhomh, cò ris a bhios an t-sìde coltach an-diugh? Dh'èist mi ris an rèidio. Bidh i grianach agus glè bhlàth fad an latha mar a bha sinn an dùil. Tha thu glè fhortanach. Bidh i fliuch agus fuar a-màireach gu cinnteach. Uill, tha mi an dòchas gum bi tìde gu leòr ann airson a h-uile rud a dhèanamh. Dh'ullaich mi airson obair taobh a-muigh, fad 's a tha a' ghrian ann. Càit an do dh'fhàg mi na h-innealan? A bheil cuimhne agad far an do chleachd mi iad an turas mu dheireadh? Nach do chùm mi iad anns an t-seada? 'S dòcha gun do chuir mise na h-innealan anns an t-seada. Cha bhi mise gan cleachdadh a-riamh. Bha iad anns a' gharaid an t-seachdain sa chaidh. Taing mhòr, a ghràidh, cha robh cuimhne agam air idir. An obraich thu anns a' ghàrradh mhòr còmhla rium an turas seo? Chan obraich. Leughaidh mi leabhraichean anns an seòmar-suidhe. Tha e uabhasach cofhurtail an sin agus cha bhi fuaim mhòr ann idir, idir, idir.